Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 February ni 26 tlawngkai nili zan ahcun Kanbalu ih ration tlasam ralhrang pawl in mawtaw 60 kai in an thil an lonsak. Pudau vanzam ṭum hmun ih ralkap vanzam a ṭum laifangah kangmei a suak. USDP party hotu U Khin Yi Hluttaw Speaker ah tauh an tum, ralkap palai lakah thikawknak a suak. Phakan ah phunkaw tlawngta ralkap dingah an kai. Thailand ah Myanmar mi phurtu mawtaw palik in an hualnak ah a let ih hriamhma ah mi 23 an um. Falam peng kah awknak thuthang. CC Chief Minister le Tlangbawi Falam peng sungah an tlawng kual. NUG dinpitu pawl kai ih run kuat tlung thluh dingah Min Aung Hlaing in Thailand a forh timi thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Kanbalu ih ration tlasam ralhrang pawl in mawtaw 60 kai in an thil an lonsak. February ni 24 ni ah Sagaing ramṭhen Kanbalu peng sung Shuibu le Myitkyina karlak zinpi tluan Yici U khua ih bukhuar ralhrang ralkap pawl in thilri phur truck mawtaw 60 kai in an thilri an lonsak tiah thei a si. Yici U khua ih bukhuar ralhrang ralkap pawl hi ration tlasam ih an rawpnak a rei thlang ih, tui mipi truck mawtaw 60 an kaihmi khal hi thlah mai duh loin Kanbalu khuapi lamah an khor vivo. Kanbalu peng le Khin U peng ritawknak Yici U ih hi ralhrang ralkap um pawl hi Shuibu Myitkyina zin tluan an kut hnuai ret thei dingah tlunlam thupek an dong si ding. An bukhuarnak a rei thlang nawn ih ration an tlasam thlang nasa. Zinpi tluan ih mawtaw ra pohpoh an rak kai hreng ih an thilri duh tawkin an laksak. Thlah ve mai loin a thaisun February ni 25 ni ah Kanbalu khuapi lamah an khor thluh tiah tualsungmi pakhat in a rel. Ralhrang pawl ih hi zinpi tluan an hrek khawng ruangah ei in le thilri an cat lak cuahco ih ci cuai khat ah 7,000 a man thlang. Datsi le diesel khal a ngam sangsang lawngin an lei thei ih cucing khal in mai duh zat lei a theih lo lai. Kanbalu khuapi khal 2025 December ni 19 ni ihsin tuini tiang nimthlatha an cat lak. Khuapi sungah ralhrang ralkap le Watawah phungki pai hauha mi Pyusawṭhi pawl an hrang zet ih khuapi luhsuahnak zate ah fek zetin an duty thluh tiah tualsungmi pawl in an rel. Putau vanzam ṭum hmun ih ralkap vanzam a ṭum laifangah kangmei a suak. Tuisun February ni 26 sun dir nazi 12 hrawngah khan Kachin ram Putau vanzam ṭum hmun ih ralhrang ralkap vanzam a ṭum laifangah airport kawmah kangmei nasa zet a suak. Kachin ram Myitkyina ih vanzam ṭum hmun cu tubai ih drone in vanzam a ngah ruangah an khar hrih ih Putau vanzam ṭum hmun lawng hi hman theih um sun a si hrih lai. Ralkap vanzam pakhat a ṭum lai ngelcel ih tuvek ih kangmei a suak hi ramkang menmen in a run kahmi maw ur hrimmi a si thu theih a si hrih lo. Putau ih laihlum hrekkhat cun airport kawm ih dikung ro pawl an kang a si tiah an rel. Myanmar ram hmun tinah tuihrawng hi kangmei suak a um deuh ringring ih tihni zan khalah Naypyidaw Pyinmana ih bazar a rak kang. Tuisun February ni 26 zinglam nazi 11 le minit 45 luan hrawng khalah Yangon Shuipita peng Wataya sethmuh zung ih Ngamu Yeih zinpi tluan ah kangmei a suak. Kangphal mawtaw run khat in an pan cih ih level 1 kangphal hmalaknak an nei rero tiah thei a si. February ni 28 zan nazi 10 le khuai luan hrawng khalah khan Yangon Hlaingtaya peng sethmuh zung panganak Bangyadala zinpi thler ih phuaicet zung pakhat a kang. Chin ram khalah kangmei suak a khat tawkin theih ding a um deuh ringring ih Chin ram thlanglam Kanpalet peng mipi ukhruaitu pawl tla cun pengpi sung ih mipi pawl mah le hmunram cio thianfai ih meilam sial dingah February ni 24 ni ah thu an rak suah hngehnge. USDP party hotu U Khin Yi Pyithu Hluttaw Speaker dingah tauh an tum. Ralkap palai lakah thikawknak a suak nasa. Rampi thuneihnak latu ralkap council ih lu bik Min Aung Hlaing cun President tohkham cu amai bulpak hrangah uico saruh ham in a ham hmel ih Pi Khaing Phyu Party USDP ih an hotu sur bik U Khin Yi cu The House of Representatives Pyithu Hluttaw ih Speaker dingah a toh hmel tiah anmah ralkap council sung le Pi Khaing Phyu Party sungah thu a suak. Ralkap council in an duhthusam ih an tawlrel ih an tuahmi tubaite Myanmar rampi hrilawknak ih nehnak a co ververtu USDP party ih an hotu sur U Khin Yi hi ralkap dum cul ram ihsi hung keuh general pension a si. Kan hmai April thla lai hrawng ih cozah thar din le president hril an tum ruangah Cumi khelh tengteng in tlang hmun pathum an kawh a ṭul. President thar hrilnak ding hrang, dan dinglai pawl duhduh ih cokbawl ih an remkual theinak ding hrang le budget nemhngetnak ding hrang ih a poimawh zetmi hi Pyithu Hluttaw Speaker dinhmun ah hin USDP party ih an hotu sur bik, ralkap lam khal ih General pension ngat, rampum huap palik hotu lu bik rak si dah fawn U Khin Yi hi Min Aung Hlaing in vo a hleh hmel tiah USDP party sungih luban mi pathum lai in an rel suak zo. U Khin Yi le Pyithu Hluttaw Speaker tohkham thuhla ah anmah USDP party ualsawh cun zungpom thusuah zianghman an tuah duh hrih lo. Mai tlun lam tlon theithei le an mit tlungtlung, boben le tohkham sinak pek awk hluahhlo feh phung ih kum hi zat rak feh zo. Rampi thuneihnak meithal thawi pawng laktu ralkap council sungah tuiṭum ih an sercop cozah an vun din thei ding dekdo hin an mai sung lala ah hupphurh-awknak le thikawknak a suak nasa. Ṭongsup le zahpah nei lo ih pawt hluaihlo an Central Council member Bullet Hlah Sui cun, cozah kan vun din thei zik dekdo cun USDP party sungah kei cu ralkap phun sang tlawng a nawl cu zat kha zatnak ih suak ka si, ralkap le party a dincan theinak ding hrangih tharak thawhtu calcang ka si, tiah bulpak nelawknak hmang ih sinak le tohkham run diltu an tam tuk, tiah February ni 24 ni ah social media rori ah a phuang suak. A hrekkhat cu tu lawngah nan rung lut fang ih huat hlawh le ralṭha zet ih kan ih hmai kan nawr hmuhmo lai ah khuitawk kerkawm ah nan rak rel in khuipuk sungah sawn nan rak com hloh thluh. Le hnukkhawrang ih ra lut fuamfo tahrat ih cumi khami ka si e, ralkap phun sang tlawngah run khat ih zirsuak kan si kha, cumi sinak in pe aw, khami tohkham in pe aw, nan run ti ngam tla hi cu hnihsuak za nan si. A hlan liangluang ih USDP party hnihring hman veng ngam hrawt lo khan tu kan boruak a ra veng zik dekdo ih cumi khami tohkham ka duh, cui sinak khai sinak ka duh an ti celcel thuthang ka thei ih a ningzah thlak lutuk, tiah Bullet Hlah Sui cun a rel. USDP party hin tuiṭum hrilawknak ih tlangsuak palai tohkham a tam sawn an co ih hleiah ralkap paka covo hluttaw ih tohkham an rak neih ciami a car cia thawi kom in zawi el theih lawn a cozah an din vuahvo ding cu a si taphot ih ASEAN ihsi thokin ramdang pawl le leitlunpi pompitnak an dong ding maw ding lo ti cu ni le thla caan in a run rel fiang vivo kei cu. Phakan ah phun kawkai lai tlawngta nauhak pakhat ralkap dingah an kai. Kachin ram Phakan ah phun kawkai lai tlawngta nauhak pakhat cu ralhrang ralkap pawl in ralkap ṭuan dingah hranhram in an kai ih ni 5 sung lai a sungkua in an pehtlaih thei lo ruangah an thla phang zet tiah thei a si. Tui ralkap ding ih an hruaimi phun kaw tlawngta nauhak pate hi Phakan peng Mowan Kali khua ih Madai Naw Saing timi pa a si. February ni 22 ni ah khan palik sakhan hmaiah an rak kai. A kaitu cu palik an si lo, ralkap. Tuini tiang a thuhla zianghman kan thei lo, suh le an theih lo, ton khal an siang lo, kan thla phang zet a si, tiah an sungkhat naivai pakhat cun a rel. Zuk thuthang pakhat ten kan run ther duak ding. Tui zuk ih kan hmuhmi hi Bamaw khuapi ralhrang pawl ih drone, KIA le an ṭuanpi pawl ih an lon ngahmi a si. February ni 23 ni ah khan Bamaw khuapi ih ralhrang camp KIA in an laknak ah ralkaihmi 20 tlun an nei. Ralthuam ziangmawzat ralhrang pawl kut sung ihsin an long ngah. Hi ṭum ah hi san man zetmi drone ṭha tak hi KIA le an ṭuanpi pawl in ralhrang pawl kut sung ih ta an cuhsakmi a si. Hi camp an lak ṭum ah hin Kachin ram ih lei dur ṭhatertu dingah dawm dip 35 cu lei sungah an phum leh phot si. Thailand ah Myanmar mi phurtu mawtaw palik in an hualnak ah an let ih hriamhma ngah mi 23 an um. Malaysia le Thailand ah black ih leihnuai ihsi feh ding hrang paltlang tengteng a ṭulmi Thailand ram Kanchanaburi district sungah document nei lo Myanmar mi pawl phurtu pick-up mawtaw pakhat cu palik pawl ih an hualnak ah a let ih mi 23 in hriamhma na zet an ngah, tiah anmah Thailand ram thuthangca pawl in an run tarlang. Tuizing February ni 26 khuavang pek zinglam nazi 7 hrawng ih thil thleng a si ih, Kanchanaburi District Mawng peng Wamdung Block Bannawng Samparan khuakawm ih highway palik check gate ah dan lo ih Thailand ram luttu Myanmar mi 50-60 rual hrawng phurtu Mitsubishi phun pick-up mawtaw pakhat cu Thai palik pawl in an rak dinter nain ding duh lo ih an tlanlan ruangah Thai palik pawl in an dawi cih. An lungphan tukah cak luarkai tukin an tlan ih an cang sual. Thai palik pawl ih an va man caan ahcun Yangon license benmi Mitsubishi phun pick-up motor pakhat hi soprawp nelnel in zin kap ah a rak let. Dan lo ih Thailand ram ih lut Myanmar mi nunau le mipa 50, 60 hrawng khat teuteu ih an ben ih cak tuk ih an tlan lai accident an si ruangah motor par ihsin milai zinpi parah a peh in an pet vurvo. Mi 23 in hriamhma an ngah, tiah Thai palik pawl cun an rel. Tuahmawh aw pawl cu ambulance thawn sizung ah an phur cih ih a himdam pawl khal an kai thluh. An agent theihsuah tum in thusuh zingzoinak an nei rero lai, tiah thei a si. Aw, kan ram harsat fialfial le zonzaih tuk. Ram a vun buai bet ih innsang nuntu khuasaknak semrem theinak dingah le mino pawl anmai sahimnak ding hrangah dan kalh a si ti thei keukeu in ramleng ah mitsing rumro ih an fehnak ah hivek siatnak an vun tong bet hi cu thin hi a va na duahdo tak em, hatcang kan rial ṭuahṭo a si hi. Falam peng kah awknak thuthang. Falam peng sungih Tuphei khua ah Chin ralkap ṭangrual le ralhrang pawl an kap aw. Ralhrang thi le hriam ngah an tam ih jet fighter le Y-12 vanzam in bom an thlak bawm rero. February ni 24 ni ihsi khan Tuphei khua hin an kap aw thok zo ih thuthang kan theih ban cin ahcun ni 24 ni ah hin Chin ralkap pawl an cang ṭha, hriamtuar le thi hlo an um lo. February ni 25 ni khalah Falam peng saklam Tuphei khuakawm ah hin zing ihsin sun dir nazi 12 tiang hrawng CNDF le CNA kaihhruaimi Chin ṭangrual ralkap pawl le Chin ram saklam hun nawrtu ralhrang ralkap pawl thungai thlak in an kap aw leh. Hi ṭum khalah ralhrang lam thi hlo le hriamtuar an tam zet ih an tlun lamah zualko in bomnak an hun dil si ko ding. Jet fighter le Y-12 in an hung kah bawm nasa. Chin ṭangrual ralkap lakin hriam ngah pakhat a um tiah thei a si. Chinland Council CM le tlangbawi pawl Falam peng sungah an tlawng kual. Chinland Council CM Salai Myo Htay le tlangbawi hrekkhat pawl Falam peng sungih Hualngo ram le Ngawn ramah tufang hi tlawng kual in hmunram an hal a si, tiin The Voice of Chinland, VOC media in an run tarlang. Chinland Council CM Salai Myo Htay hi Minister of Social Development Salai Za Thawng, Minister of Home Affairs Pu Ram Chum Mang le Minister of Planning and Finance Pu Maung Oo hleiah Chinland Council hruaitu hrekkhat in an thlun. NUG dinpitu pawl kai ih run kuat tlung dingah Min Aung Hlaing in Thailand a forh. Thuthang ih phuan ka tum asinain ka pam hmai deuh ih thuthang cahram feature in ka run phuang ding. Thuthang news cu mai ngaidan rel tel a theih lo ih, irhsit cahram, sisiau cahram, feature, thuthang cahram hrimhrim ahcun kan mai ṭongkau seh duh tawkin bet a theih ti kha in rak theihsak ding hokhaw. Theihfimnak calai le thlimthluai calai genre a ci ṭhen dan pawl hi a remcaan tikah theihkauhnak ih run ther tel le kan zuam ding. Thailand siangpahrang ih tlunvan ralkap hotulu bik Air Chief Marshal Sakaesan Kanta in February ni 25 mizan sun ah khan Myanmar ram ralkap hotulu bik SSPC acozah ih chairman le rampi president si cing mai ding sinak pali nga lai orhthuahtu General Min Aung Hlaing a ra tong ti a si. Dr. Min Aung Hlaing cun party tinkim ih an tuah tlangmi tuiṭum hrilawknak ah hin mipi pawl an tha tho ngaingai. Tuiṭum an hrilawknak hi dokalhtu khal um mumal loin hlawhtling zetin an ṭhehsuak thei. A rei hlanah tlangsuak palai pawl an ko ding ih tlang hmun an to thlang ding. Program cu an rem leuhleuh, doctrine khal an ṭhin cingcing, acozah khal an thleng aw dual do nain kannih ralkap hi cu thleng aw dah lo, fek ṭeṭe in keel kan awh ringring a si. Curuangah mipi pawl ih an dilmi, an ngenmi, an duhduah domi party tinkim ṭuankhawm vialvo theinak democracy hngetkhoh cangsuak thei dingin tu hi nan theih vekin Myanmar ralkap hin kan zuampit rero a si, tiah a rak ruah hnohno. Va rel ṭha ve, i hmin zik si lawm le. Chief Sakaesan Kanta, nang khal na lung hmuah zur thluh ding ka zum e. Duk ṭha dik ri ngah cingcing hi cu aw. Khabe an sep thiam thei zia hi cu aw. Cun Thai ralkap le Myanmar ralkap tlawng aw ton dial do ih kut kai aw ih hnaṭuan tlang vivo dingin a rak relpit. Cun tu Thailand ram ih rung tlan lut NUG dinpitu Myanmar mi pawl lenkhang tumpin run hap thluh awla a tompin in hun kuat tlung au aw, tiah နိုင်ငံတော်လုံခြုံရေးနဲ့ အေးချမ်းသာယာရေးကော်မရှင်ဥက္ကဋ္ဌ တပ်မတော်ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် le President Hual ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးမင်းအောင်လှိုင် cun Air Chief Marshal Sakaesan Kanta cu a rak ruah si hmang e. A rak pawng phiah ngai a hmin thei pang ahcun kan ol lo vaih sawh ke. lung law law hlang. Mi Thailand siangpahrang ih ralkap hleice, ralkap menmen hman si lo, Royal Air Chief Marshal ih an hotu lu bik si maw si? Tu hi Thailand siangpahrang ih palik hleice pawl le American cozahpi uisa zawt thiam hminthang FBI pawl office pakhat ah hna an ṭuan tlang thok rero zo. US an hrawlawk cin hi cun Venezuela ih dictator Nicolas Maduro, cun tubaite rori ah Mexican drugs lalpa an timi Nemesio Oseguera Cervantes an phil lala. Tu a sang tuah teh zo sawn thur lala ke aw ti vek hi kan ruat kual maimai. Nang ka lo ti san si cuang miah lo aw, Duk Ṭha Awng te. Chin Info theihkauhnak lamah aw, tuiṭum cu tawiten Operation Just Cause timi hi kan thei dah maw aw? 1989 kum, rit theih si sumdawnnak lalpa, Panama ih dictator hruaitu General Manuel Noriega US ralkap pawl ih an thursuah dan te hi aw. Operation Just Cause pumpi rel ding cun a sau tuk ding ih, a beunak kawsung ih ta Noriega an thursuah dan vial vialte hi kan vun zoh duak ding. Operation Just Cause zate ah tla cun special ralkap 27,000 an thlah ih, vanzam vial hmanah 300 lai an thlah. Vietnam ralpi hnuah cun US a cozah hin thapi a thawh ṭum bik a si an ti. President George W. Bush ih san lai kha a si. Ka tap thlang ih ta in thur thlang ding ti a theih khan Vatican Embassy ah a tlan lut. Vatican cu RC kawhhran Pope ih thlazar hnuai si ih zawnruah humhimnak ka co thei pangah tiin an sutpi a va pawk. Panama ram pumpi cu US ralkap kut ah um hman aw sehla, Panama leiram sungih Vatican ram palai zung sungih a tlan luh ruangah a Vatican cozah mithmai zo in ralthuam thaw cun an tlan lut rumro duh ce lo. Ra suak awla ṭha tein surrender ko aw tiin an auh rero nain suah ih suah ti a nei lo. Mi sutpi pawk rak khak sal le a mawi lo ruangah Vatican Embassy khal in an rak hum ve. US ralkap hitawk ih ralrelnak hruaitu pawl hi thu an pawl thiam maimai ka ti. A thungai maw rel an ti. Vatican ram palai zung kimvel in soundbox le speaker a mak ih mak in an hung kual thluh. Sun zan cat lawn rock hla an phuan ciamco. AC/DC hla pawl rock le metal ṭengṭeng kha an phuan si ko. Hi ṭum ih an hla play mi lakah hin The Clash band ih I Fought the Law, cun Van Halen ih Panama ti hla pawl khal an tel. Album kan ti kei cu. Guns N' Roses pawl ih hla tla tel hmang e. Nazi 24 sung hnakuai zik rori cuti awnmawi an play ciamco tikah Noriega ih hna ah awnmawi an si nawn lo. Tawrawk ṭha lo awn rapthlak ah an cang. A hla thu zawng khal in a thluak neh ding silole hringhro thei ding, a awnmawi zawng khal ih a nin thei bik ding le a thinlung, a theih lo thinlung tiang vung hringhro thei dingmi an hril hrim. Hivek hi psychological warfare an ti ṭheu. Kawbir ih lut zubui cu tidai toih sehla an suak mai. A so zawng kuai lut zinghnam cu meikhu in ut sehla a tuar in tuar thei lo an suak mai. Noriega khal hin a tuar in a tuar thei thlur thlo lo ih, 1990 kum January ni 3 ni ah ka surrender e, ka tlawm e, tiin amah tein a ra suak lualli. Cucun theih cia si ko, US Federal Court ah an hruai cih ih kum 40 thawng tla dingin a thu an relsak. Ziandawng dawng khat hman puah lo, cerek pakhat hman zuang suak lo tein rock music hmangin zubui an ut suak hi cu leitlun san thuanthu ih cinken tlak thil thleng pakhat cu a tling hrimhrim. Aw, hi zat in kan duh tawk leh phot mai ding, a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Pathian zar damte ih kan um asile thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawi ton awk kan zuam ding hau khaw. Chin Info duhsak ih a ngaitu, duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan zatein mangṭha ih hmuh thaw cio uh law.